Y noson honno mewn caeau ger Bethlehem, roedd bugeiliaid yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd ac roedd golau llachar o'i gwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau, ond dwedodd yr angel, pidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi, bydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae chachubwr wedi ei eni heddiw yn rhef y brenin Dafydd, ie, Crist yr arglwydd. Byddwch yn ei nabod am ei fod wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd ar wely gwair. Yn sydyn, dyma nifer o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedden nhw'n addoli Duw ac yn dweud, gogoniant i Dduw yn y nefoedd, heddwch ar y ddaear a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd nôl i'r nef, dwedodd y bugeiliad wrth ei gilydd, tir dawn i Fethlem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Ffwrdd â nhw ar frys, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi yn gorwedd ar wely gwair.